Matam hogzin kiban hogzikti mathangi numit ki nonganba ayuk anganbani laija ado nganta na hagotli masa ahumadu hawdop lamlaga mahaksu ayuk ki thaba ingkhang kaya ado loisinjaram thaba ingkhang pungloi loira phawba sak mai thagala phawba masa ahumadu hogzik phawba hogati makuta sayama pai phamung tamna sangai angang ahumadu mamaya do on sinaraga phamung mayeda tumina phamaga leirami laijana Bema, ay nga saydi na koy de kari hay. Para kumtarao. Ayuk wasida puning de tawni ko. Na koy nga sita uri basi kari no hay bani. Masimana matunta dini. Makuna pai ba say masado na. Masano piya haladugi. Namyang duda. Silaw na kansili. Saya do na kan madagi. Ang ado afing a fay oy. Ima, iham na ye. Kari ginaba. Ay nga saydi na una kari hay. Nang isaw kay. Ang singa si mga lagi hay bibra. Hagul. Hagulaga layik awraidina tawdana laygidi haidine hagulune he angang ado masado sayna phawrabnina ngasai makai tarang salambado pharaba mari manaw nupiya ni ado puthokduna mapa langda thokri masel maya singkhri ngayak tangi matung laisana sakado phajana pizza thokli masanu piya humado aduga masanu piya halladuda wang pahongba kaya toromi ngarang yaedo karana mahangna uribano kari sizin khre haidin hangami angang aduna su laithok pathokdana oida pataba moyang khumjali makhoini ngarang sizin khibagi maramadu mamada asengba amata haidok lamdi angang ahum madugi mitsna do ngasidi midyeng ama itaw taw laijadi kari mata khantaruba tawdi forendagi dine imana pariba yayasi nang ne hek sizin naramlaba aina kaidawgi yengu kanada su tathokpa yade ko laikai midaga haiba yaba nati hairamlaba aina kaidawgi yengu ima aikhoi kanada su haidok loye ima asumna masa singa dubu ayung adudo warak lami laisena adu masanu piya humadugi wakhalda karigumba mahok sagamana da bait lamari phauri bani masi da mangdana khadang mitlaga lai masanu piya humadu ayuki mata masidana tolen gi mayumdani tolena mari sana zawduna wa kaya khanara ngatu sundari asi hayeng ayuk yenda angan mada punjami oi kharaga loinena Makol phawba thiluna bagidamak hiram pumbadu yadi mamangi matamdagi tolena sanduna thamlaba sangari asida sundari bumayumda thiluna bagidamak hairami adubu salladudi handati mamagi mapamda lawbu setudri mamagi mapangi mama singnasu matam khanadi makhogi khulda lakhiganu haidun hairakbaduda makhogi khullasida salloiba imung amadagi salladudi hainari asum tawna poram pumbado yatpaloirami adubu ayuki matam pung mapalga tasilaka matam asida nakala maromdana kamya thel kholani karonga madi makhoi singado ayuk yenda angan bada sak tok law matung senjingi konya edu lairol nungda phumlu na bagida mak kamya thel kholgi nungsu pango mai ke yadongi maningi suthe adomda phumbala ami asimaga phumlabadi mapung phari haidna khali karong ado tawgada mafam adu sutai aduga mahanga mafam amada pham ongduna leiri makha thaba singaduna tawribado yengnaga paitina langam yenguni ta karongsi masasi kaino matawbani ko ngarang dagini apuna ba amana pugum tawibsi nakhoi mangonda wa kana nganganu ko ai khoi seksin na laisi mahak ahawi na ibugum tawbani ko larngamna heraibo nang su phangai da haijeli matang matam sadana phagi tawrakanu ko asi atoksi mo payo ai khoi ni tawba hawjilak lasi khara thuna ba asumna makhoi ani adun leptuna tawrakpana ko madu phana sauna lori senjingi konya yado hapa yabagi sangadu yawrakli matang sida makhoina karong mukaw adubu karong adudi phamlibaduda masi leng rakhai wakhal lamada tawduna mideng mafum amada yengduna mangduna leirami paigina karong gi masadu nomduna khangkau kawi karong adu afinga fai oi ha kom taw loirabro aidi ngaiba onthong warabnine nakhoi ngaina aidi atopa kariguma ma ururi se phari adudi konya yedo nakhoyani thangdaraklo aila soladu solagi khara thuna losina batawsi hayengwai na khoisu khangawrabanina mafam masida miyoi kana khangdabana sanglawsi sangba yade haidna thingadabani ko asumna makhoi miyamna tawduna senjingi konya yedo mafam maduda fumduna laisundi tun kaya sonba horko matamasida maigaya somungak iba lai matik mayai silabado saphonglak Karong imam itari mayek sing uri lairiba makhoi miyamdadi ukhan banati
karong adu senjing ikonya aduda laison son lai ngai mikop asida mahaki mamang sabuk khara laptak na nungsit malang panada masamaring ifan phan pairaga leiba khoyum lai ado uri fataba lai maktinati adu matik maya yamna kanba lai makhakni karong na laison si son beloli hey khoyum lai sa ubo ai khoyne mafam asida thamliga posak asina damya tel khulgi khunjai khoi miyam sibu ngak sena banido matam pu manamakta na hak nasu sena biyo ko ai khoi bu tinet palai pasupi na biragano ai khoi bu kubiyo ko asuna hariga karo maru lai de lok khubang chakjuk tara lona duna khorum lam laga makhoi miyam ado hanne yangba yari haidna mayum tamne ka khirami mai kai ngak leba lai duna su karong na haibagi matum in mafam adu giya koi bida koi na pai duna ngasi korong nongza sidiki sangduna laikri makhoi miyam ado mayum jongnarak labada ngasi di hanagumna tamya thel khulasi awana laitana nungai marang kaina palagani haidana mai khunja miyam ado khanarami khunja miyam ngi masadadi akiba singnaba amata poklamdi adu bukarong ngi masadadi tu khyok sungba yenglo bukhoding akiba ki saktam upa ngakdana masa sida thallari simla gi mafam dadi haidi mahang na mayum da yorok ngahak laibaga khulak piya madi thai mai makhoi khara masu karong gi masa ana budu hangbala ami karong di kashu tawdina ting launa lairamadu da khulak pina simla nangbu karong asima sangam de haidina ai khoi de ngarang pau tamba lakhi badaini karong di kari mata tawdri basiri ibima nang su sindi on thong na thi khreda ko nasil yangmali simla na khulak piya ai sil yang zabagi wanati masa si khara phagalakpada ngai bani ngarang numidang di kayari wakhi paiti bu kauduna ai khoi miam sangna laknari bani khulakpi ngarang lakpi drabani na karam na di khanglu bani thai mai di simla na hai badu thajai adu khulakpi du di mangang na ngang sile bani haidana thajiram di karong bu kauduna wari utai kya shu sanari karong na su khulakpi gi mafumda sauning ma nungai ta ba kya lai bani na wasi inthi nungai na nganglam di masa kari mada tawdi kashu tawdi haidana khumnami hausikti khulak pido napal lamaga loina na thaimai ma khoi miyam puduna mahaki mayum tamna amuk hanchirami makhoi yaksa thibaga karong ado khulak pida makhusingi aduga e khulak pi nang na mihau saw shon thong na sawi ko phatrabra haibsu pai pharabra haibsu hektamak phattaba karam nabu tawgani on thong na waga dorida nang gisu matam soidni lakhigani matam maduna nahak aigi khongda turagani ko matam madu ngai batabani ishwar mahakna amam angan khairiba mahakna nangna tawsariba mihau sawriba duki manadi soidna maki nongmadi phanglakhi ganidana karong adu makhasi aga wa kaya adu ngangai masang pia pisna adu mapagi manakta sangsilai aduga makhong adu de kona ipa adu maina ngangnu ayamna ki ipa na ngarang numidang ngangliba sagliba mayam adu aidi kirabani ipa adumna sagunu ipa ayamna kijai masanu piyasina itha thajadana simna hairakpasida karonggi asau pumada phajanjai aduga bema ipa gi apisna ipa ka shu tawdin he se ipa da ko lebdu thadu ipa wa haigisi asumna masanu piyapisna na mapi ta ne kapga haijai bedo mapi adu taithoksei aduga karongna 이바기 아비시나 낭나 하이앵와이 싸우고 살에 팔아버간다 나 사기 각다 칸마 미디오 와이는고 라이탈라이라바 가야기 아와나 가야시고 나항는 우비두나 마땡 빵망감비 마틱 마타우나 라이비 노피야 마디 오이라우고 하이바 가리슈 타우디 심라 앙앙시 파칼라 마리니 아이 가리슈 타우디다 세세시 앙앙시 부셀루 이몽데 라이루소 누시수까 나까나 시리바시 lok amuk thungani ko apisina sang iparini ingkol sangbal singa si khara yang silobigi namaga phasin leiramuko asum hairamlaga karong madudi makhoi mamangi ingkol adomda changri simla na masanu piadu buthiam imungda pusen khiami nakala maromdana matamasimak tada kamdauri paiti yado maru mapeja khara haurugi haidna laami ngasi di makhoi khuldi lampak asi mi tindriba mi sangdriba si makhoi khara sanglaga ngahak ta oyabasu lairugi ki haidna khali ngarang numidang gi khali itaular ngamadusu kawrki aduga
Itau Sothe Hoi, Itau Amang Hoi, Makoshi Korukiki. Aduga, Ngasidi Lampa Sida, I coin a toy of Suari what I sad and I like hockey. Ashung Pai Tiado, Mahaki Maruma Pizama Yamado, Haubala Ami. Ay Itau Pai Tigimanaka the Hanes Sanglariki. Nungaiti. To the Itau Sotigimanak the Hanes Sanglaki. Makogi Mayum the set up a queda. Query Itau Marks Luinadaba, Mahaki Mamana di Mahakpo. Asuki matik luna sana yamna ning tizina thambibani masa to pokni haidana mayum dagi mapal nong mata to khan banati kuiri masak u khidaba khullasi awa nungai thodok ama laklabsu mahakti hekta manglakti mama pa ani doine lai ai salaga hangluraki oh masina tabrani mani da makhoi gi thongala do sei kumsa phaniyamu yamli makhoi gi mayum da setaba Angang waiting I did Asuki matik lunati na rambani. Ima Itau so tell Ibrahima. So take him a mother to Mongola the dog. Seeing Captain Lerami. Kananu lag libasina. Ibung a paiti na tabrani. Manida. A paiti sango. Ashida pamulauni he. I sungarang na koi the lag lamnivani. Namada so aina hiramani. Isanupa si the game about talk tree. Nakoi Karaloina Tinadrabadi, Ipang Pang Sindana, Mirakti Lohaiba Yadaba Tari Haidana, Aina Sunama Pela, the Narang Hiramani, Paradum Parade Salakpadi, Lau, Asida Pamulau, Natau so Tesu Lerangmani, Mahaki Kadudagi, Sungen we Hendok Trabadida, Paitina, Ima, Ai Pamaroida, Itaugi God hit the Maxangli, Itau Masaku Udabaquida. Asangutu natau sumahaki ka de lerangmani aibungo sothe natau paiti la in he kauselu paiti adu ikoi de khai sothe gi khala sang I sothe adu phamanga du fak sang tharga pham masama koi sang khai mamanga du da lai kaya su khellaga leirami lairik singadu paraga makti matam anamada leibani asibu kanan itau sothe na tabrani So then on Kalaka Yangapara, Paiti or Ramaduda. Itau Paitia Nang Lag Libraitao, Launitao, Asida Pamulauni, a town high Ribubu Hogsita, I see Masakang Rabranitao, Paitina, Garamna di Kang Lubanitao, Itau di Sehi Saka Yakuirabasi, Yum the Gimapal was talk in Itao, Gian Mangluritao. Naiko, Itau the party Belarik Sinasibo, Kadai di Purak Libanitao. Sotina Itao, Lariki Waga Ngai Koda, Nang Isakang Drabasuitao, Aina di Nang Munna Kangida, Nang in a sana than a Mayam Sanglagalak Nabado, I should like Ikaino, I should Nangi like at Nabado, Yauram Libanikainoitao. Paitina, Yareda, Nipasino, Matamayum the Gimapal Su Token is to Kang the Bananabo. I koi Batina Nindabagira, Loina Nindabagira Kandi, Angasidi, Tosidana, a swipe hauba. Nangi Lyric Mayamasi Kolaga Laban Kari Matakanaroi, Nashado Angang Natraban, Sahi Haira, Contra Pazilak again, Auxik Pauna Hang Adum the Tauraga Lairabi, Yamai Pasuhalo Silak Bani, Wakal Karagartana Siko, Launit Hosilauni, Swategi Makulado Pairaga, Paitinasi, Swatina, Itao, Nang Muktangai Hohaibani, I Lyric Singasi, Hamuktalo Silam Kiki, Adugani, Samgazi, Samset Halaga Tolagi, Itao. Nang Mangolderang Hakangaira, Imago, what you what I told on a little moko. Why dear to Toga E. Adu, so he mama song no aduga, worry what I told on a lay. So he adu, Madame Goina Mahakti, Yum the Gimapaga talked about Masamakoya the Su, sang the lawyer bani, some send Masado pie, grow halaga, para put up Toga E. Aduga. It out by dear, Tosila Hoi. Ma, I swipe how we doubt Togluki. Song Nuna. A cello. Nang si tok mandre hairi bani ne. Nong matamapal Tony Kangi, imong the Pulagalabi, Hangoy Borabi Pukang Bishim Ngairene, Selu. So Tiamari Paitiado, Haram one no worry what I kaya told took E. Paitina. Itao. Karimataki Raganune, Hauziki Kulasi Laimotin Ilama Mayamansu, Loinamak Hore Kana Pangawai Kaida, Hoita Krabani. Life Hatabaki Sangasi, Kulasi Damatalai Trabanine, Naning Tamoibo. Amamateng na selab sukari matatauroi daban. So tina, hai gumananaitaw. Snakoy na lera kulaga si dakoy ng nungay ba. Ay gi kaado da. Nungay raba wari lari kaya pa ato na. Nungay ba.
อันนี้เสียงทงนักแค่นักใครได้ตาวไปเตียนะพารินีตาวดูดิอามงกีมายุมเสลสิลาวแต่มารุมาปังสิงสูเขาก็ได้บักขารดีเลยริโกมาคอยอันนี้ดูอามงกีมายุมดาอามงลาอีอามงก็สิดีคนละสกีอวานะตาระก็คุดิงดาเสียงจงนั้นสรุกยาบะนิปามขักนี้ไปเตียหอยเด็กดีขารอังอังโอยรีอะดูก็มาคอยก็อะดูมักที่นี่อามงขอร์กลักลีอะดูก็ลางงังกีมานักตำนละอามีลางงัมมาดูดีนุปีมาปามเนี่ยยาวงิลละกาไทยไม่กีมายุมเดลัยรีบันลางงัมมาดีมาลียาดูมังโกลาดูดฟันวอรีวตัยกิยาตาวดุนเลยpara perapsan i makoy ohum mado adu langam da wa kaya su khairari maliana paite na ta paite nang la payam na matang sari ye ita mazaru do mehaki mamang dala ammani mehaki mamang dala ammani ata paite ga su pau phone da bukoi ri haidina hairami magi manak ta su khara sapiu dana paite na as nang subako ai kaw bu kawida nang subako ai su khalam libani ma ka amuk ta unage haidana so thiyama di among adu su inganga I paiti gi mong hadana torn liba thabaga sida ita nang di onthong na thu khreda paiti na asi yari ba kaitore ita ulangam lao ai khoi mari khulgi lampak adom da phamlu silao ashum ma khoi mari adu mari thokri malia di khulgi lampak khairak padu da ma sadu tu su salaning da bani adubuma salhaningdabani adubuma puroibagi mamanaba kaya laklabasida karamdi thingba ngamluani salhaningda mayum maduda mathanta le hui maliyaro makhoi mariyado sumlakpana makhoi gi khulgi lampak adu yausilaki lampak adu napi na pungsong hauraga leirami makhoi mari sangsilaga lampak adu ya koibada koina sali no khedana wari wotai ki asu sanari lambi lamkhang da salam miyoi singa dusu lampa asida miyoi kharatin masida makhoi su sangning ba am phawna masa singa do lampak adom da lai miyoi singa du da paiti na su lampak asida lak laga sanapung bu oina sanaba yaraga ni hairami asum na makhoi singa do harau nungai ba kaya ga loina lampak asida sen sungna wari wotai kya sanadana langna fana sanaduna leram matang asida karong adu khulakpi gi mayum da salogi haidna lak matam lampak adu lalakpada uri miyoi kya lampak adu da lai bado karong gi wakhal da asum da khalli phanadum pharida lampak asida makhoi miyam sanglambasi aisu makhoi singa si sangu toina lairo haidna haige toramni lamsing li basibo paiti na oiraba malini phari na ha makhoi singa khara pullaga lampak asimi tillabari kun lampak asimi tillabati maraina phaja khraganida karai digi lai tino hausik amung mathi punglakadapsi lai leitre tamya thil khulasi mahau sagum ahal singi matam da lairamba ing siklaba tamya thil khullado ngasigi numitegi oiragani karong ado asumna khallaga khulakpi gi mayum tamna lai khulakpi amadi makhoisu mangola du da fam harau nungai bu wari wotai kya sadun leiram khulakpi ado masani pa pi sak ado laikhidabagi wakhal nungai tabaga pungko ko khrabani maya marakta nungai fanwari sabada adu mathanata isik mofam da leiba kanadi masanu pa sikhibaduna kaura boida wakhal da khali ningko kapsabasu yauri bani khulakpi amadi makhoi miyam do harau te yamna leidingai karong seng silakpada wari sanaramado sablepi karongi mai thong adu da ya karongi mai thong adu isuk sukna sanglak adu da thai mai na karong nak lak libra nang na sakari mata taudredana lao sango phida sida phamula karong na ai se thai mai khulakpi miyam su leibirami ai karigum wa matana ge haidani lak sabani khulakpi wa sibo khulakpi na hayu ni karong nahak na haining mudu hayu karina phagarege haibado tanaraga loiri karong na khulakpi hantak nauna tawkhibai khoi gi khulgi khunjing gi pukri asi aina senjingi konya edo mari thong sangi ngadu tawrobadagi ising adu pungkang kang khrabani pukri asi ising salaga mayam sangna sizinaba su yaragani masibu karam tawsiki haidana tanaba laklibani do khulakpi na aisu khalam libani ising adu kanglabatuda adu hungai khoni karong mamangi matamda khunja makhoi tara muk satlaga saibi loki loksinagi ising puraklaga
ising san kibado madumna tawna pharagadra karamna phagani hayu karongna kulakpi madumakti hauji khudong sagadaba mani saibi loktana satpa haibsi angang sagi kongsati nati haibadi lam othongna sangre hairiba aduna ikhoi upaya mathidaba yarabani makhoi miyamado mathang wa kaya shu khanaraklami thaimaina khulakpi karong aina khanbada oigadra oiroidradi khangde pambai ama khakti laiye karongna hayune dudi gari pambai tawsigi isiena haining madu hayu thaimaina khulakpi aduda munni aduga handak senjingi konyai mari thogalidena konyai amadi khulakpi gi mafamda leihori konyai haibasidi yai gumbani thoganing maposak ado thongan bangami aina khanbada konyai asidagi ising kaya ma thogalaga pukri sawado ising chanmana pharagadra haidana khanba khulakpi masigi damak waro puklawasu tawbiganu ko phagadra haidana haisabani oiroidoba oirabadi wa kanthatpiyo karongna isiena hairibasidi yamna phaba hiramamani aidi pangkawu kaururi khulakpi kari khalliba senjingi konya yadugi matingna pukri sawado ising satpati araiba thabak amanido khulakpi ni yaning labadi ngasimak sallabasu yaragani khulak yado yaning bagi maithongdi udi nungsum nungjanaraga lei ado butilam liba khunja singadonasu khulakpi da punghaida haijilak pasida mahaksu yaning de yari khodak asida mahang iratuna thamba senjingi konya yado puthoraklami karong gi makota sinarami karong ising ado hek sanba loibaga aigi famda amuk sinagadabani ko kone asi kanagi mafamda su aina thamanba pamde karongna phagani khulakpi gi mafamda aina soidana maki sinasagi adudi matang masi sab saragani khallido ngaihak leirabadi numis chap yumkhat khragani hausik hektamak pukri sogi maikaida aikhoi kharana panglasi mama tada ni mak lapiro aikhoi hom salasi kholgi lampak adom na makhoi khara sule hawari anga ngama tharaga makhoi su ko hlusi thabak tawbada na hayaw haibasi nungai ba amni ni mama asum tawna makhoi khunja ka yaga loina kholgi sidai de laiba pukri sawdo senjingi konya edugi matengna khodak asida ising salami anga khogi matawri konya ipi khrabadu dagi mapal naidana loiba nairaba ising nu khraba ka yamasu thoraklami pharaba ising thoraklibasi karongna laishon sonduna pharaba sinaba yaba thakpa saba yaba ising akte konya edo haifetang sep tharaga hai tharakpada ising kaya pa kai thorak libado haugsikti pokriya du ising sanbana pungja kharagi matung ising na pathokli asum tawna loirabada konya edo khulak gi mafamda amuk sinakhirami haugsikti tamya thel khullasi awama failangda nungai abi marang kaina yengnu bu khudimukta nungai na panba haurari numit asigi nungthel midang moiram pung ahum gata silakpa matamdani sothe among paiti langam makhoyado makhoi gi mayumda thaba ingkhang sing loinara matung sangnaraklami paiti adusu harau monok lambi da mahang halakpada majaru adu lama khang thenarpadagi wari watai kya saru duda wakalladu inung nungaina mayum tamna du maksang khirami among su mayum da thabak lehawi haiduna sangkri langam su mahaki nupi mathanda lehawani haiduna ningsing laktana sangkhirami sothia du su wakhal mon khan nahan makhai mapal thoglu dabasida ngasi khakta mapal thoglakpada wakhal mon mana khallaga mayum tamna sanga evasi amuk su makok ipha bado hot gum tawi amaromna sothi mama sonu amadi songpa do makhogi sakhum maduda funga aduda fami sothi gi mapa songpa si khara intham sawanba miyoyama oyami numit fawmayumda sangri phunga aduda mai hawalo haidina mahaki nupiya aduda nga saidigi nganglibani nupiya nangbu mai si phajina mukta hawaloda ai saasi ingmari yadri haibani yengudana nangsu khangliba natra mai kai salai khangra nungsit asina kana hai humdana silibasi isasi ingwada yadri songnuna inglabadi phi phurit athabado lisinba kaidawi makak hesetladana si ai mai si hawalam lagasi adugane aisu sieng khaplugadaba kari no yamna wali asumna songnu waduna phunga do mai hagutuna mapuroibadu
ไม่เจ็กฮัลลามีมาตามมาสิดามหากิมาซานุปากิมาโคตารักลามีสงนูนะโอนาซานุปาฮัลักลาบมาเลยอามุกตะสังลุขิกินังเลยมุโกมาปากิบุเชนักตระมาซาสิบุเชนักตระโกกังเอาระบันีดาไอดีมาซานุปานี่นะตาวริบสินะมาซานุปาสินะตาวริบสินะตอลฮาวนาระดนะมาซาสิสิเพสารีทุนุงไงนะซาดีมาสิมาโกไอบุงอ่ะนังอามุกฮัลักลาบรานังฮัลักปะกีรีอิมาเดลาวคงนังงังลำลีบดออิมาไอปุกชิยามนลามลีซากะเลยระบดีซาบดุขจิกะทักเกดนะซาบดีไลนี่บุงอ่ะอะดุปุซาดฮับกะดบทุมมาดูไลติทุมมาดูปุอามุกไอเนไลรูบตารีบรตาวริบสิบอาวางกินันนี่ทุมสังบีดะเกมาคอยกิตามยาเธอคุลสิดีซาดสินิทักปกิมหุตตาทุมโอยเนทักละกะทักไนมาฟังมาสิดาสินิสุฟังดีอะดูมีโกสิงสินะสินิสุสิจินนารัมดีอิมาทุมดูยาวรบสุยมาสามานาดูขารทักสิลากิเฮตตามังโลลักโลไอขนาวสิครักกังลิขัยบนีตาวรินีเนบุงอสิลฮาวิธีทีระดนะซากสิกลิฮาวบนีขารซาเกกซารุโซงานมใครมาปาลทกทรบนีนะงาสิขังสิงซาขารยัยรูบสิดาตาวริบนีอามุงโลกทุงลักนี่ก็อาศิหายรำลักสงนัวดูจากคุมตำรัสจังครีมาซานิปากิซาดุทักลักทุมดียาวดูบีปิทักลามีอาชุมนมาตำดีฮาวซินคีนุมินอสิกินุมิรางอิมาตำมาดูโอชิลักลามีเฮกมัมสินคีบกะสงปาดูดีพุงกานาอาศิดาพักสังบุตาพิจาวอิลลักะไม่ยาดูงอรงทาร์กเทกลักเลยสงนัวดูนะสักคุมมาดูเดสันซาอินสังทงบลุสิลีอามารมนั้นสุธียาดูมาเก็บพามางดูดางาไซมาใครมาหังปารัมบัลไลริกมายามาดูมาทั้งปุถุลักะไลริกมาคัลสิงดูพักตันปารีมาหังนาชุมปารักปดานานมาใครเทงนาดับวอรีมาสามขังมาหังนาเทงนารามีมาสิบอยากอยู่อีบินุงใครบ้ามาสิเดนหานมาใครไอนาบัวมุกตะบุเทงนาดรีดีอาสปาบัวทุกนานุงไอกันนี่ดามาสิมาปารักเลยลักงาสิเกสิมาฮันเมื่อกี้ว่าใครสิงห์สิบยาโยอีบินุงใครสิมาติกไม่ใหญ่เลยบ้านุงอามาขักนี่ป้าไปเหกเขารักปะกะสักคมตะกี้มามานะสักสานะบกิตมังลาวรักลามีฮิบุงอลาวนี่เห็นนังบ่นับป้าสินะมารุลละมาอินทำสาวบัสิฮาวดงอีกอลักบัสิสักลามีหายดันลอยลาวสักสะทุกละกันนังนะตาวตะบดูตุงเกย์ฮิบกิระยุงเกย์ไฟกิระไลริกปากิระนังอีทอกป้ามาตาวเจ้าลาวนี่เฮอาชุมนลากาโครักพอดีไลริกอดุเซนาอดุมาหังนักขังคุมเจลัมนักสักคุมตำนักสักชาบสังกิรามีอามารอมดนักคำดาวรีตัวเล่นห้อยมาคุลดาดอมดันีนุมิรางยิมาตามัสิดามาฮักยอซาชนะจาวดุกะวารีโอไตกิอาตาวดุนตัวเล่นดูไลซารีสุนดารีอดุสูสักคุมนักสักทงลีบดูลุสิเกมาคอยานิตานาดูนะเอ็นสังฮาวตบตาวรกะทงบะฮาวที่บดงไงรีอามายบะชนะจาวบนะอีบุงตัวเล่นงาสิเดนฮักินาฟัมดาคาริกุมบาวารียามาลีกีวารียาสิคุยเร่ไอ้นั่นงอนเดลีกีขลักปะอดูขันตักมารางตาวบสิดาลีดราบันีตัวเลนะโอซานุงสิสุกันสิยังมันสุลัยรำนักนี่โอซาสิอดูโอซาไอ้คอยพงกานักแต่ไม่ยายนี่ไอ้นี่วารีสนาบันพารุยรานีสนาจาวนะอีบุงอ่ะไม่บุตรยายบุตรไปนี่อดูไปบุงอ่ะไอ้นั่นลีกดูวารีสิแต่บางสักนาสิมุงสิเดลัยบสิตาหันนิ่งดีน่าขักตะขังนิ่งมันนี่ดูตัวเลนะอดูไว้เราดีโอซาพารีสิดาสุนพัมลักลีบิโรไอ้สุดตานิ่งมันลังตึกนารีอาไม่เป็นสนาจาวบนะแต่วารีน่ะเทนี่บุงหันตักอาไม่เป็นสุนดารีน่ะไปรำบาฮาวสิงห์ลายจิกิมกุตสินะครับยาโยอิระบาสังบานระบมาชิวพุดบะนุ่งมาดูกีวารีนี่ตัวเลนสูยามนักขังนิ่งนะโอซาอดูบ่สิงวารีกันเลยบรนี่อดูที่ลีบิโรซาอาชุนะอาไม่ภาษาจาวอามาดีตัวเลนนะดูว่าตับนังงังนาระกานุ่งยาเอดูกีมาตังดาวารีกยาลีนารีมาดามาชิมักเดดานักลามารอมนันกัมดาวรีลูกราบิลายจิกิมยมนี่ลายจะดูดิงันตานะสักทงทุกลีมาคอยมามาสาสิริงันนะสักทงละกะสักสารกตุมมันมาสาหุมมาดูสักสานะบกิตมักตาอิมุงอดูคอยที่นะคอยเขาคอย
ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯧꯔꯥꯏꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯨꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯂꯩꯃꯨꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯁꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅꯀꯣ ꯗꯝ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯗꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨꯋꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯛꯀꯛ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯥꯡꯗꯐꯝ ꯖꯣꯞ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯖꯣꯞ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯥꯗ ꯆꯥꯏ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯨꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯧꯗꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯞꯀꯦ ꯇꯧꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯞ ꯍꯨꯞꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ